Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Бур ӵукнаен. Ижкар дунневыл универсиадалэсь тылзэ пумитаз. Элькунмы пыр шудонъёслэн валтӥсь тодметэз нырысьсэ ортче. Тыллэн кузь сюресэз йылпумъяськоз Казаньын, Татарстанлэн шоркараз. Ортчоно егитъёслэн дунневыл спорт шудонъёссы кутскытозь толэзь гинэ дыр кылиз на. Элькунлэн шоркараз студентъёслэн 27-тӥ дунневыл универсиадазылэн тылэз 9 часын ӵукна вуиз. Таӵе бадӟым ужрадлы Ижкар рос-прос дасяськиз. Тылэз кар урамъёстӥ нуон эстафетае шаерысь тужгес но дано адямиос пыриськизы. Котькудӥз понна со бадӟым дан но шуд. Таӵе универсиадае пырисько туж шумпотыса, малы ке шуоно, таӵе мероприятие первыез ай, нырысетӥез вообще таӵе эстафета проходить каре. Вот, мон туж данъясько, что мон сюри 47 калык пӧлы факел носить луи шуыса. Универсиадалэсь тылзэ утёнэ, солы сӥзем митингез радъянэ трос калык пыриськиз. Адямиос понна со зэмос праздник. Туж трос волонтёръёс кыстӥськемын, туж трос адями, туж шулдыр настроение ваньзылэн, соин ик мынам туж умой настроение, таӵе мероприятие асьме дорын ортче шуыса. Таӵе ужрад автомашинаосын ветлӥсьёсты гинэ кӧня ке ӝожомытӥз дыр. Тылэз нуонъя эстафетаен сэрен угось куд-ог урамъёсты огдырлы пытсаллязы. Но бадӟым праздник мылкыд ӝоже нокинэ ӧз уськыты. Казаньын ортчоно шудонъёсын Удмуртия студентъёсмылэн вормонъёсызлы оске. Мугез но солэн вань. Асьмелэн туннэ нуналлы тодмо ньыль адями отчы пыриськозы, студентъёс, спортсменъёс. Но соин ик али отбор ортче на, ик но малпасько, может быть, тӥни со лыд ещё йылоз на гес ай ко. Тылэз нуонэ оглом 47 адями пыриськиз. Соос пӧлын милям ӵош ужась эшъёсмы, спортлы сӥзем передачаосты нуисьёс, капчи атлетикая дунне чемпионатлэн призёрез, Барселонаын ортчем Олимпи шудонъёсы пыриськем спортсмен Марина Азябина но физкультураез но спортэз азинтэмез понна дано знакен пусъем журналист Илья Вихарев. Нош универсиадалэн факелэз бордысь шор площадьысь чашае тыл ӝуатыны оскемын куасэн бызьылонъя Олимпи чемпионкалы Тамара Тихоновалы. Александр Бикузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кин ке универсиадалы дасяське, нош школаез йылпумъясьёслэн та вакытэ мукет малпанъёссы. 20-тӥ инвожоысен вузъёс абитуриентъёслэсь уж кагазъёссэс басьтыны кутскозы. Удмурт кун университетэ туэ 1600 студентъёс бюджет амалэн дышетскыны пырыны быгатозы. Выль ӧнеръёслы дышетон но усьтӥське. Со судэкспертиза, катрадлыкез утён, чеберлыко киужъёсъя искусство но музыкознание. Нош Ижкарысь гурт удысъя академиын приёмной кампания кутскиз ини. Туэ бюджет счётын дышетскисьёсты тросгес кутозы. Та амалъя тодон-валан сётонлы сюрслэсь трос инты висъяськоз. Озьы ик тросгес инты висъяське уровневой шуиськись дышетонлы. Магистратуралы, кылсярысь, 120 инты чакламын. Академиын выль удысъёсты азинтон ласянь но уж радъямын. Кыкетӥ арзэ ини землеустройство и кадастры но техносферная безопасность ӧнеръёсъя тодон-валан сёто. Ми нырысь ик чакласькомы, кулэ-а сыӵе специалистъёс асьме Удмуртской Республикалы, асьме сельское хозяйстволы, соседней, шуом, артэ улӥсь регионъёслы. И кулэлыкез ке вань сыӵе направлениослы, выль направлениослы, ми солы сётӥськом сыӵе заявка лицензия басьтыны. Ми тани таӵе кык направлениос берло аръёсы лицензия басьтӥмы. Элькунлэн выль арлы бюджетэз выль сямен кылдытӥськоз. Россилэн бюджет кодексэзъя улосъёс азе ужпум пуктэмын коньдэтэз кун программаос вылэ пыкъяськыса кылдытыны. Кун Кенешысь бюджетъя, вытъёсъя но коньдон ужпумъёсъя ялан ужась комиссилэн тӧроез Софья Широбокова верамъя, ньылез таӵе ужкагазъёс дасямын ини. Соос коньдон ужпумъёсъя министерствоын эскерисько. Пӧсьтолэзёзь эшшо тямыс программа вуыны кулэ на. Матысь аръёслы чаклам эшшо одӥгез бадӟымез выльдӥськон — со недвижимостьлы огазеям выт. Матысь дыре ини Кун Дума солы сӥзем рамочной нимаськись закон кутыны быгатоз. Та вакытэ кык пӧртэм выт вань: юртъерлы, имуществолы но музъемлы. Азьланьын соосты огазеяны малпало. Ку быдӟа со луоз, али вераны уг луы на. Но, кызьы шуиз Софья Широбокова, вытъёсын нипъет алиен ӵошатыса секытгес медам луы. Комиссилэн тӧроез тужгес бадӟым сюлмаськемзэ вераз музъем пумысен. Тросэз со регистрациез ортчемын ӧвӧл на. Пляжъёс усьтэмын ӧвӧл на, но шаерамы пыласькисьёс вань ни. Туэ адями выён учыр но пусъемын ини. Вуэ пырись бырыны шедиз Алнаш ёросын. Соин ик ӧнерчиос нимысьтыз чакламтэ интыосын пыласьконлэсь ало. Алнаш ёросын 30-лэсь трос тыметъёс. Туннэ нуналлы одӥгез но эскеремын ӧвӧл на. Озьыен, пыласькон интыос ӧвӧл на шуыны луоз. Пляж усьтон понна вулэсь чылкытлыксэ, пыдэссэ эскероно, одно ик пляж вӧзын спасатель ужаны кулэ. Со дуно усе, но котькуд поселениосын вуэ пыласькон интыос луозы. Солы элькун программая нимысьтыз коньдон висъяськоз. Туж золэсь требование. Потому что даже ӧтьыны водолазэз обследовать карыны пыдэссэ, вулэсь пыдэссэ обследовать карыны, со ведь туж дуно усе. И возьыны моряк-спасатель, чтобы дежурить мед кароз. Соин ик ми, как бы шуом, обходимся, если вуэ пырон инты вань ке милям, отын шуиськом, чтобы взрослый адями мед луоз, присутствовать мед кароз, куке нылпиос ке отын. Озьы ведь. Значит, ну и взрослыйёс, конечно, асьсэз должен чакланы. Фарфорлэсь, пиалалэсь, кортлэсь, бадӟымесь но пичиесь, вашкала но туала туфлиос одӥг интыын. Ижкарысь адӟытонъя галерея центрын тунсыко адӟытон усьтӥськиз. Отын Татьяна Фрейберг шыкысысьтыз пыдкутчанъёсты возьматэ. Каподимонте, Швейцария, тонкий-тонкий фарфор. Ну вот, жила же где-то в будуаре, на столе у красавиц, Сэпп Мейсон. Ну, каждая туфелька, вот каждая туфелька, она особенная. Нет ни одной туфельки, которая бы вот, ну, не имела историю. Татысь котькуд туфлилэн Татьяна Фрейберг доры вуытозяз аслаз тунсыко сюресэз вал. Кудӥз ке Франциын блошиной рынокын кылемын, мукетыз нылпи юртын улӥсь ныллэн киыныз лэсьтэмын. Нош одӥгез оло нош воксё Коко Шанелен быдэстэмын. Знаете, сейчас коллекция очень сильно пополнилась с прошлой выставки. То есть у меня появилась новая коллекция, американская. Пока я мало что могу рассказать. Она только-только у меня появилась. Там очень тематические туфельки. Туфелька круиз, горничная, казино. Адӟытонын сюрслэсь ятыр нылкышно пыдкутчанъёс возьматэмын. Нош нырысетӥ туфлиез Татьяна Испаниысь басьтӥз. Ӵапак со бордысен коллекцизэ люканы кутскиз. Но ми малпаськомы, соос одно ик вань нылкышноослы кельшозы, нылкышноослы гинэ уз, мукетъёсызлы но, учкисьёсмылы, куноосмылы соос кельшозы шуыса. Малы ке шуоно, та пыдкутчанъёсъя историез но дышетыны, учкыны луэ, модалэсь историязэ но адӟыны, проследить карыны луэ. Зэмзэ но, адӟытонын вашкала туфлиосын артэ туала чебересь дизайнерен лэсьтэм пыдкутчанъёсты адӟыны луэ. Фарфорлэсь, кортлэсь, пиалалэсь, зарнилэсь быдэстэм арбериос синъёсты мальдыто. Вераны кулэ, мыным туж кельшиз шуыса та выставка, малы ке шуоно, ноку но таӵе выставкаын азьло ӧй вал, и нокытын но кылэме но ӧй вал таӵе коллекция люкало шуыса. И тунсыко то, что со арбериос ваньмыз лэсьтэмын пӧртэм материаллэсь, кортлэсь но, тӥни тани шуом. Со туж тунсыко, мон малпамъя. Надежда Николаева, Дина Ворончихина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль нунал шумпотымон иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.